Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Bormát sóforor hál óiye buli hoiyé UNHCR or High Commissioner. Arkanot militerir hókumot salaibólla dorhás goijjé 14wá síyasi jomaate. Mok, fulis, militeri ókkole zaga bozaga ottisari gorí hálot thánda óito noder Uttor Arkanot. Militeri ókkolottu dái basi accíl de cántire bácai loigiyói dhólor faní. Bidecór hóboror surkí. Caina Misiror dustir fáñc dhalibólla Misire wafes goijjé 500 Igor Azahari eskuilla fuaindóre. Meksikor ziyólor hoijjat mara giyé dhozon foijjonto manúic. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. UNHCR High Commissioner Filippo Grandi sódinna Bormá sóforor moksód fura óiye buli híbiye hoiyé. Sóforot elakar hálot ókkolóre nize baze sai, Arkanor duní koumi sómaj loi dola ói, duní torfor duk doród adde moncá morzire buzí híinore Aung San Suu Kyi loi uddúa oinno hókumoti zimmadar ókkol loi mocora gorí faijjé de hían híbar sóforor kamiyabi buli híbiye hoiyé. Arkanor mosala bicí cíyak, ar hían azibon thóore de héndilla ekkán hál tuwonnan zoruri buliyó hoiyé. Bútore adde baáre asé de rifuji ókkolóre nizor gór adde wotónot wafes aái faribár rastar babote yó Aung San Suu Kyi loi biyasana goijjé. Híba Thailand adde Bangladecót sófor gorí héçe asé de Bormár rifuji ókkolór babote hókumot ókkol loi hotá hoi rifuji ókkolólla ekkán munasef ainda aníbar kucíc goríbou buliyó acá diyé. Hás gorí nizor wotónot wafesilla buli hoiyé. Bormár hás muhálef parti USDP hoóde Cíngor parti loi uddúa 14wá síyasi partiye Arkanot militerir hókumot goríbolla hókumotor hañsé aros goijjé. Hákikotot parti híin uitará zarár fisé militeri asé, yáto hítara militeri loi ek nozoriya wala. Ze parti ókkole Arkanor mosoláre arang banai ainda síyasi laf tuaibólla sar. Ehón dimokresir rulor tole foijjonto militeri ókkole nahókkot dóra, mara, bongorá, gunári lowa, ottisari gorá, zulúm gorá zari rakí guñça elakare gorom gorí raikké. Hé zagat martial law hoóde militerir hókumot solailé zaga híanot cántir kúaf dehonnán foijjonto mockil óibo buli báfoiya ókkole hoór. Ziyán martial law re bol doiyar gufoni moksód de hían dahá zar. Butidong Thom Bazaror Raimmafarat fulis militeri ókkole cápa mari nahókkot Ruáingga duizonoré gereftar gorí aró ekzon moloi cáfore tuar buli farattú hoiyé. Thom Bazaror BGP ókkole hítararé dóri gorib de hían ótfai thiañ gunári maigge. BGP ókkolóttu thiañ lagilé héene fara zai manúic ókkol dóri nahókkot thiañ gunári lodde dahá zar. Héndilla Mongdor Mizailla farar úkathaiyó fulis loi ai fara cek goré fán gorí farailla ókkolóre dhahai dhahai gunári lor. Ar fara gañçi lutmat gorí muúndhikka zaré lotfat taré maridór gorór buli farattú hoiyé. Híyar baade Naribilottu mas besoiya fua ekzonoré Mongnomattú gereftar gorí Nirmet loi zai, Nirmettú Tanacukot loi zai nakuz gorí félaiye. Londungot Idor age WY-loi dóra hái Mok ekzon tuai no fadde híbaré Ruáingga ókkolé lukai félaiye buli hoói. Londungor uttor mikká guñça elaka Mok, Murung adde fulis militeri ókkolé gorom gorí raikké. Híyar baade Poktor Peraindom farar Sirazulor fuain Rofiulla adde Lalaré guru tuaitó giyé dé héçe Mogor fuainde dorkuf mari matá bak gorí félaiye. Bormar militeri adde hókumot añára Ruáingga adde Mogor zomuri ducmon hísafe añára Mogor híkka báiyali adde dustir hát thaniléyo Mog ókkolé Ruáingga ókkolóre jane male hámla goríbolla honó mouka faile cúçi no dedde híyan hítarattú duara báfon sa. Mongdor Furmahalor agar dhákor dhukor fara ókkolot dhól uçí bicí zaga ókkol faníye dhufai félaiye. Mizailla fara, Cáb Bazar, Foira Bazaror elaka ókkolot bicí maincóttu nuksan óiye, lekin honó jani nuksanir riport no failéyo kéti, duan, bazar adde gór ókkol nuksani óiye. Héndilla Butidong Thom Bazarotó zor boiyarot faní uçí nuksani ókkol óiye. Hás gorí hál hañsá loi asé dé fara ókkol musibot yiánor cíkar óiye. Bidecór hóbor. Cainare kúci gorí dustí baráibolla Ijiptor president Sisiye Al Azhar jamiyattú 500 foijjonto Cainar homabadi Igur musolmanor fuain dóri félaiye. Hítarare ankorib Cainat duñra dibo de híyano zana giyé. Zetará Cainat gilé Cainar hókumote gereftar gorí bewaja ziyól maribo buli dóra háiye de híntu ekzone midiyat hoiyé. Cainar hókumote hítarare wafes dibolla hoiyé, ar hítara no zadde óile hítarar egana guccíre dóri bodola loibo buli hoi dóñko lagaiyé. Igur koum ókkol Fuk Turkistanot táke, ziyán Cainar hókumotor tole alada nizor ektiyarit sole de elaka. Doin Amerikar Meksikor Akapulku ziyólhanat átiyaror dhái goli maramari diyé de híbat homot 28 zon maincór moot óiye buli hókumotor torfóttu ofíciyali hoiyé. Gelde raitor nicit átiyaror dhái goli hámla goijjé de híbat manúic haçi félaiyé de héçe bec híssa ziyólor hodi buli hefazoti dipartmentor hotá hoibar ejazot asé de híbiye hoiyé. Ziyólhana híyanore hom thaimor bútore fulis adde armi ókkolor kobzat liyainné, ar ziyólhanar estaf adde oinno oinno taallukat goré de hítarare hókumotor torfóttu ankorib inkuwari cúru goríbo buliyo hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.